Round mé an Múínteoir marall gur Múínteoir I Mháma agus Éadaoin agus bhí sim agam a gúnaí bheith ag obair le gasar. An rang is seorlam ná rang line, mar bhí sé dom agam I mína hain, I mína dó agus tá sé do mína trí, I mína is sprálam an rang, tá sé don an granver. An scoileann is seorlam ná Rocky a 3. An óran is seorlam ná bicep glue. Na cóirde is seoir is scoil ná Múínteoir Philip, Rónán, Múínteoir John, agus an dá Múínteoir Cillian. An cabhamtar is seoir tá agam ná an ummat. Is brálam an ummat. It's didn't blur trainer, but yeah, an ummat. Snackbox, so Supermax. Snackbox, large Fanta, burger sauce. An cór is seorlam ná Range Rover, le cúna sé ba ceann agam me gan cúpla bíam. Ní mé roiíntas manam night sets agus ag caithfeadh go leor night with Neil Warren, Steve, Fashion agam Farrier. Tá pata agam sa mala is madra tá an agus is briscoe an tanam tá